Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ k'a muiˬ liꞈ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ naˍ baꞈ 423 maˬ, naˍ baꞈ 423 maˬ awˬ lawn lonˉ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 ka naˆ ehˉ 1 te leh 5, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8 ka naˆ ehˉ 35, 37 te leh 39 awˬ hk'aw lo ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ a shu le? Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpaˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ taˍ ve tanˇ tuˬ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 6 ka neˉ 19 te leh 21. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, hpu ca puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'aw yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ loˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ, hpu maˇ ca puiˉ leh chaw hk'awˇ hk'aw yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, KRBBS yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a chi mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Do, mi, so, mi, do, mi, re, mi, so. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ kaꞈ htaˇ ha caˇ te lo, ha lehˬ ve bon hkawˇ hto piˇ. G'uiˬsha awˬ g'euˆ hpehꞈ ve caˇ hto piˇ. Yaꞈ nyi caˇ hto piˇ lo, hto piˇ lo. Chaw yaˇ co ha venˇbaˆ hk'aw suh k'ai ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˬ taˍ. Nyi ma awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ taˍ leh yawˇ ve kanˉ htaˇ te lo. Naˬ hoꞈ ve chehˇ kuiˬ lo, chaw yaˇ co ha suh chehˇ ve, yawˇ hui pa Hkriꞈ suh ve hto piˇ tuˬ loˍ ve, ha lehˬ dawˇ sha tuˬ ve tawˇ hkawˇ leh teˇ kaˬ le teˇ kaˬ le le htaꞈ piˇ lawˬ ve, luˬ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aw puiˉ ve awˬ lawn miˬguiˬ teˇ kaˬ le htaꞈ piˇ tuˬ lawˬ ve, awˬ chawˇ yaˇ nyi awˬ yanˇ cawˬ sheˍ sheˍ htaˇ, awˬ chawˇ ha lehˬ ha k'a caˇ htaꞈ piˇ lawˬ htaꞈ piˇ lawˬ htaˇ, hk'aw pa ngaˬ hui tcuh ve nawˬ g'a kaˇ chehˇ-oˆ laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ kaꞈ htaˇ ha caˇ te lawˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ piˇ. G'uiˬsha awˬ g'euˆ hpehꞈ ve caˇ htaꞈ piˇ, yaˇ nyi caˇ htaꞈ piˇ lawˬ htaꞈ piˇ lawˬ, chaw yaˇ cawˬ ha ve paw hk'aw suh k'ai ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˬ taˍ. Nyi ma awˬ to awˬ to hk'a peu-eˬ taˍ leh yawˇ ve kanˉ htaˇ te lawˬ. Naˬ haꞈ ve chi hk'aw kuiˬ lo chaw yaˇ htaꞈ ha suh chehˇ ve, yawˇ hui hk'aˬ suh ve htaꞈ piˇ tuˬ lawˬ ve, ha lehˬ dawˇ sha tuˬ ve tawˇ hkawˇ leh teˇ kaˬ le teˇ kaˬ le le htaꞈ piˇ lawˬ ve, luˬ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aw puiˉ ve awˬ lawn miˬguiˬ teˇ kaˬ le htaꞈ piˇ tuˬ lawˬ ve, awˬ chawˇ yaˇ nyi awˬ yanˇ cawˬ sheˍ sheˍ htaˇ, awˬ chawˇ ha lehˬ ha k'a caˇ htaꞈ piˇ lawˬ htaꞈ piˇ lawˬ htaˇ, hk'aw pa ngaˬ hui htaꞈ tcuh ve nawˬ g'a kaˇ chehˇ-oˆ laˇ. K'a muiˬ le 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon shinˉ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ htaꞈ jaˇ ve ngaˬ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hiˉ naˉ naˉ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ lo chehˇ ve awˬ bon shinˉ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon nawˬ ve awˬ bon jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ taˍ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha oˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon shinˉ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ shu veu laˇ leh taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ leh teˇ chi pun teˇ pun ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ pehˬ piˇ taˇ piˇ tuˬ awˬ pon taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh yaˇ miˇ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'awꞈ tcuhˆ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yuˬ poˆ taˍ leh shaw hpoˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ lo kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ chi a chi taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chi taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui caˇ oˇ lonˉ leh yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ nyi taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 1 te leh 2 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ-a veuˬ, teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loˍ ve hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ kanˉ te leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpu taˇ htawˇ, hkehˇ la na e la leh, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'aˇ g'a k'awꞈ jehˇ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo, keˬ jiˬ tanˇ aꞈ te leh teˇ chi tanˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ liꞈ na ve teˇ hpaˍ, teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ hk'a dehꞈ g'a na puiˉ peuˬ taˉ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, a puˍ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ, aˉ hk'aw lo chehˇ leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ, a shu yawˇ ve yaˇ hawˍ yaˇ haˉ geh teˇ geh ha lehˬ ha k'a chehˇ sha cawˬ sha leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, ha pa teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ law hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui paˍ vaiˉ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ maˇ k'oˆ, nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ yehˬ peuˬ teˇ cuˇ yehˬ peuˬ teˇ cuˇ yehˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw teˇ hk'awꞈ uˉ ma hk'a dehꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a henˇ taˍ ve, awˬ hk'awꞈ awˬ baˆ g'a henˇ taˍ ve, nyiˇ hk'awꞈ g'a henˇ taˍ ve, awˬ yanˇ teˇ hkuˇ g'a henˇ taˍ ve, shehˆ hk'awꞈ g'a henˇ taˍ ve teˇ hpaˍ, chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ aꞈ te leh teˇ kaˬ peuˬ teˇ ti Liꞈ hpu cuˇ yehˬ laꞈ maꞈ piˇ cuˇ yehˬ hoˆ pawehˇ teˇ hpaˍ g'a te hpehꞈ ve, teˇ ceuˬ le le lehˬ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon aꞈ pa taw ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ ve law k'o kaꞈ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ ve yaˇ awˬ naw duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ baˬ lo te tuˬ cawˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, caˉ daꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui teh taˉ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ laˬ chehˇ ve nyi ma htaꞈ nawˬ ve awˬ ha hpu yehˬ miˉ hpaw laˇ leh, nyi ma htaꞈ gawˬ lehˬ cawˬ tcuh laˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ chehˇ sha tcuh laˇ. Nawˬ ve yaˇ paˍ hui teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ leh chi teˇ shiˉ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu taw teˇ nyiˇ taw htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw teh taˍ peuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yawˇ teˇ caˇ yaw laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na g'a na heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ lawˬ lehˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le maˇ paˇ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn laiˉ lawˬ ve, ponˬ laˬ ve ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ te leh, chaw hpawˇ lo k'awꞈ gaˬ la ve hkawꞈ hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, တိုင်းဒေသကြီး teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, laiˉ lawˬ laiˉ ceuˬ G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi ma ma chi k'ehˬ k'ehˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ maˇ yaw puiˉ leh, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ htawˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lehˬ, hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve k'oˆ sheˉ htawˇ, maˇ suh kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ, hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ g'a hteꞈ daꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ chiˇ aꞈ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ hpehꞈ la piˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hawˉ lo yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'a hpuˇ hk'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ g'a ponˬ laˬ chehˇ ve awˬ bon uiˍ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ baˬ hpawˇ lo hk'aˬ ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve htawˇ, ngaˬ hui ve teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo suhˍ nyi G'uiˬsha nawˬ g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi, daꞈ kehˬ ve bon nyi shiˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon yehˬ lo gaˬ la ve maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ leh a shawˉ ve bon lawˬ ve awˬ yanˇ yuˬ leh, hkui tcuhˉ teh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, chi hk'e le ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh bon lawˬ awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ chehˇ g'a tuˬ, awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon na laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve January ha pa te leh February ha pa ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ hk'a gaˬ, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ, teˇ shiˉ kaꞈ te tuˬ cawˬ ve, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jeˬ ca hpu shi ca ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a te leh, yehˬ k'a tanˬ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, nawˬ ve awˬ bon aꞈ pa taw leh g'a k'awˆ k'ai taˍ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'a te tuˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ lawn awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Nawˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ ca leh bon na laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a tuˬ e moˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh htaꞈ naˆ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le, gu taˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le, bon kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ a hkaw-anˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve hk'e le, nawˬ geh lo ve bon cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ geh teˇ geh nehˬ siˉ viˉ hiˉ maˬ geh teˇ geh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon awˬ hawˉ lo ceh tiˉ yeˬ chehˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha kanˉ te laˇ sheˍ, G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpiˇ dawˇ leh a shaꞈ g'a te ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a teˇ yehˬ le le lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te g'aˇ va taˍ ve maˇ heˆ law k'o, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o yehˬ shehˍ ma, maˇ heˆ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca weh heuˆ la puiˉ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a laiˉ maˬ laiˉ maˬ ve yehˬ k'a tanˬ kuiˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ a maˇ ca, G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ leh a shu ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve kaꞈ g'a shiˍ ve pa taw, bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve dawˇ nyi leh te chehˇ ve, a shu ve g'a te yaꞈ taˍ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yaꞈ yeuˇ leh, yehˬ k'a hpawˇ lo G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve hk'e, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇ ceˇ tuˬ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve hk'e le, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu ve g'a te yaꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, teh taˍ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve uˉ peunˍ deˬ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ chehˇ biˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ tawˆ la g'a ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o awˬ bon na piˇ sheˍ. G'a ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ hk'aw lo chehˇ leh yehˬ k'a htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve, a shu ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve maˇ daꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ lawn aꞈ te leh, bvuhˇ viˇ leh awˬ yeˬ keuˆ ve laiˉ law aꞈ te leh nyi ma g'a haꞈ g'awˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve law. Chi pa taw leh G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nyi ma g'a haꞈ g'awˇ chehˇ ve, nyi ma g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon k'awꞈ na laˇ sheˍ. G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ biˇ huˉ yeˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo haꞈ haˉ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ leh, G'uiˬsha lo a nawˬ a loˍ cawˬ ve hk'e, yehˬ k'a htaꞈ k'awꞈ caˉ leh gu cawˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi htaꞈ cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ sheˍ. Yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon bon lawˬ piˇ gaˇ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ 180 bvuhꞈ hpaˇ cawˬ ve law k'o, yaˇ nehˬ kaꞈ oˇ hk'e maˇ cawˬ cawˇ la ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ponˬ la ve Covid awˬ yanˇ te leh, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ law te leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ la gaˬ-o ve kaꞈ, hk'a biˇ cawˬ taˍ ve law. A shu yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ leh shinˉ nyi kaꞈ maˇ nawˇ leh, a shu ve a loˍ te chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve co ha yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi ma piˇ leh awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, a shu ve a loˍ htaꞈ baˬ leh a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ca puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ shiˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a shu ve liꞈ maˇ heˆ-oˬ kaꞈ kanˉ teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve law k'o kaꞈ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ g'aˇ va g'a caˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaˇ nehˬ co caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ law chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ teˇ geh chehˇ piˇ leh awˬ nyi awˬ haˉ a shu ve a loˍ kanˉ htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ hui chehˇ taˍ kuiˬ, yawˇ hui k'ai chehˇ ve, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ. Henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ, henˇ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ henˇ leh taˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon ve yoˬ. Liꞈ na kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ loꞈ e taˇ peuˬ. Teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ le kaꞈ mvuhˇ go teˇ yanˇ ve awˬ yanˇ hkui peˍ taˍ ji chehˇ-oˬ ve pa taw, mvuhˇ go teˇ yanˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hehˆ paˍ liꞈ henˇ ve, Kaˇlaˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ taˍ leh awˬ kaˍ awˬ nyi cuˬ shiˍ ngaˇ henˇ ve maˇ g'a jehˇ htawˇ, yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon lawꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htaꞈ piˇ lawˬ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi dawˇ sha gaˇ sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu g'aˇ va taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'aˇ hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ chehˇ taˍ ve oˇ suhˆ, a shu yawˇ chehˇ taˍ ve yaˇ kawehˆ, a shu yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ leh, nawˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le bawˬ daꞈ g'a hpaw taˍ ve kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo awˬ bon uiˍ teh ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi htawˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi ceh teˇ g'aˇ le le ve henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ uiˍ la daꞈ la kuiˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaˇ mehˆ teˇ hpaˍ maˍ piˇ sheˆ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ g'aˇ-oˬ ve paˍ maˇ naꞈ uˉ hpawˇ lo laˬ taˍ ve pa taw, henˇ paˍ cawˬ ma teˇ hpaˍ liꞈ na taˇ leh a shu chehˇ kuiˬ g'a k'oꞈ-e ve hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ suhˉ a siˆ g'a na chehˇ sheˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, chehˇ a chehˇ ve bawˬ daꞈ oˇ teˇ yehˬ k'a kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Saˍ laꞈ Peˍtruˆ yehˬ k'a g'a chiˇ a chehˇ ve yoˬ. Biˬ miˇ teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo g'a henˇ taˇ htawˇ, yawˇ awˬ pon laiˉ kuiˬ haˍ kuiˬ k'aˉ kuiˬ awˬ htaw awˬ lawn laiˉ kuiˬ htaw taˍ ve pa taw leh, chi k'awꞈ cuˇ yiˍ yaꞈ tuˬ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ na maˇ shiˍ htawˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ leh, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve pa taw, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ leh chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui ve yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh yawˇ hui chiˇ aꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh hk'aˆ lawˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Saˍ laꞈ Daˍviˆ lawˇ teˇ caꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo yaꞈ nyi hk'a biˇ biˇ maˇ chiˇ aꞈ g'a kaꞈ teˇ shiˉ k'o shiˉ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'ai ve, oˇ kaˬ lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ piˇ taˉ k'o g'a k'awꞈ la ve, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ aꞈ ciˉ ceh teˇ ve nyi ma shawˍ hk'aw lo hk'a dehꞈ na g'a na heuˆ hpehꞈ tuˬ leh, oˇ kaˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ haiˬ ve biˬ ve lawˇ ve hk'a dehꞈ tawˍ naꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, a nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le te kuiˬ k'o G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hawˉ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a te ve hk'e le, ngaˬ hui gu taˍ hehˇ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ ceh tiˉ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh gu taˍ htawˇ nawˬ a loˍ nawˬ a hkaw aˬ maˇ piˇ k'o, a hk'e le ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ yanˇ le le kaꞈ nawˬ chehˇ laˇ ve pa taw ceh tiˉ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ. Teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shawˍ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ uˉ peunˍ laˇ. Teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'awˬ zuhˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ g'a ponˬ laˬ chehˇ hpehꞈ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ceh e law maˇ k'oˆ, chiˇ loˍ hk'a piˍ law maˇ k'oˆ, shiˉ loˍ shehˆ law maˇ k'oˆ, suhˍ nawˬ hk'aˇ lo, bawˬ hk'oˆ lo, ba hui lo, teˇ kaꞈ peuˬ teˇ ti lo chehˇ ve chaw mawˇ chaw kehˉ aˬ puˍ a pi teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn laiˉ law hpehꞈ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ naˍ beuˬ laiˉ ceuˬ aꞈ, hk'a dehꞈ tawˍ naꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Ha pehˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon aꞈ pa taw, yaˇ miˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve neˇ nyi hk'awꞈ k'o, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ pon kaꞈ, ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ lawn te leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh, tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon hpu taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh haꞈ shaˉ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve bon chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a chehˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ g'awˬ zuhˬ laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A pehˉ G'uiˬsha pa Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'awˬ zuhˬ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ ceuˬ awˬ meh kaꞈ maˇ hteꞈ g'a htawˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon lawˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ hteꞈ la g'a htawˇ, nyi ma shiˍ awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon lawˬ gaˇ jaˇ ve, chaw teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ hk'aw tawˆ la ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ la leh, hkawˇ hteh awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hkawˇ yehˬ k'a ve tanˇ ve luˬ ve htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ na yuˬ tuˬ ve bon lawˬ ve, k'a muiˬ liꞈ k'a ve htaꞈ taˍ leh awˬ leh meuˇ bon shinˉ naꞈ ve awˬ yanˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve bon lawˬ yanˇ awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ k'awˇ ceh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hk'a dehꞈ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon na laˇ-oˆ tehꞈ, g'a nuˇ kuiˬ htaˇ venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peu leh bon lawˬ leh chiˇ a ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 169, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 169, ngaˬ yuˬ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui ca muiˬ pon teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui KMBBS caˇ oˇ lonˉ yawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu-eˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve, Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw kaˬ lo k'aw jaw chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ, chehˇ kuiˬ piˇ laˇ ve, a hkaw aˬ piˇ laˇ ve nawˉ hpaˇ ceˇ cawˬ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ leh, committee awˬ hoˉ naˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi gaˬ la chehˇ ve bon yehˬ chi teˇ shehˍ awˬ hk'aw hk'a biˇ hk'a sheˆ gaˬ la ve, haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ piˇ g'a ve, ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ hk'a sheˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi chaw kaˬ lo g'a laˬ taˍ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ ve g'aꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'e, awˬ lonˉ ma lehˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ lawn laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nehˬ lehˆ chehˇ ve le, nehˬ lehˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw laˬ cawˇ ve pa taw leh le, yaꞈ nyi chaw kaˬ lo laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chi awˬ hk'e, Liꞈ hpu yaˇ shiˍ toˇ a leh Christmas ve awˬ yanˇ cuˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ te toˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hk'awꞈ chi awˬ hk'e mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ yaˇ kaꞈ peˍ pa chehˇ pa taw leh, hk'e k'o Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu chehˇ kuiˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh mehˇ teˇ g'aˇ keu cawˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw leh, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ha lehˬ bon hkawˇ k'ai ve awˬ maˇ k'awꞈ te-oˬ le. Hk'e pa taw leh shaˍ paˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh awˬ hk'e, chi Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve awˬ lawn hto maˍ toˇ leh bon hkawˇ maˍ toˇ leh awˬ hk'e nehˬ lehˆ toˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A suhˉ December ha pa htaˇ taˍ ve le, April ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ le, teˇ shiˉ k'o teˇ moˍ teˇ moˍ hk'e le k'ai leh awˬ hk'e, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve awˬ lawn le hto maˍ piˇ leh bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ ve le, chi hk'e k'awꞈ hto maˍ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve awˬ lawn g'a k'oˆ k'o awˬ hk'e le, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui 1967 hk'awꞈ taˍ hpawˇ a ve le. Yaꞈ nyi 26 hk'awꞈ gaˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chi awˬ hk'e 59 hk'awꞈ hk'e gaˬ law le. Shaˍ lonˉ yawˇ taꞈ cha taˍ hpaw taˉ laˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paˇ vaiˉ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ peuˬ k'o awˬ hk'e, Laˇ huˍ yaˇ hpaw a ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e, uiˍ jaˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ le, mvuh kaꞈ mvuh jaˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ yehˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, chi Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve awˬ htaiˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˇ htaiˍ hpaw piˇ ve yoˬ le. Chi ve a cuˇ yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Chi teˇ hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ, 2026 hk'awꞈ le hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, LTH teˇ htaiˍ htaꞈ henˇ chehˇ ve cuˇ yehˬ yaˇ chi awˬ hk'e 35 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. CTH teˇ htaiˍ htaꞈ henˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e 38 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ teˇ htaiˍ henˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e 12 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Siˍmiˇ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ henˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ pawˆ 57 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu cuˇ yehˬ yaˇ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e 142 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Shaˍ shaˍ ma hk'a peu-eˬ hiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le, hiˉ g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e cuˇ yiˍ henˇ chehˇ ve shaˍ shaˍ ma kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Shaˍ shaˍ meuˍ laˆ, MIT Kaˇlaˇ hpu Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo MTH henˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ g'aꞈ chi laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, laˬ tuˬ ve teˇ ha pa le, March 7 nyi k'o awˬ hk'e, laꞈ maˍ yuˬ leh k'awꞈ la leh, G'uiˬsha kanˉ k'awꞈ te tuˬ yoˬ le. Hk'e te k'o, shaˍ ma laˬ hkiˬ laˆ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, Kaˇlaˇ hpu Liꞈ hpu cuˇ yehˬ k'awꞈ leuˆ k'ai laˇ ve yoˬ le. M.Div peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Kaˇlaˇ hpu Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chi ngaˬ hui cuˇ yehˬ k'oˆ laˇ ve, saˍ laꞈ ma chi teˇ g'aˇ yawˇ hui oˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ nawˬ ve le, oˇ kaˬ lo Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ca henˇ tcuh gaˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh, liꞈ bvuhꞈ laˇ pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ chaw committee k'awꞈ hto piˇ teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ ngaˬ hui ga k'o ga maˇ g'aˇ taˍ law teˇ hk'awꞈ ve aꞈ nyiˇ shehˆ awˬ hk'oˆ peuˬ law le. Chi pa taw leh shu g'aꞈ hk'e te ga k'ai leh cuˇ yehˬ lonˉ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ ve cuˇ yehˬ chi, yawˇ htaꞈ hk'e te ga piˇ leh awˬ hk'e chi hk'e te henˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'e, chi ve 2026 hk'awꞈ 7 ha pa htaˇ peuˬ tuˬ law le, shaˍ ma laˬ hkiˬ laˆ le. Chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ cuˇ yiˍ henˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te chehˇ ve shaˍ paˍ shaˍ ma hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ laꞈ tcuh laˇ hiˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ lawn le. Chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, laˬ tuˬ ve 7 ha pa, laˬ tuˬ ve 3 ha pa le, 7 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ cuˇ yehˬ hoˆ pawehˇ leh laꞈ maˍ piˇ pawehˇ lonˉ te tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ le te naꞈ kaꞈ k'awꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le te laˬ chehˇ hk'e yoˬ le. Hk'a dehꞈ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ piˇ laˇ leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu laˇ tuˬ le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chi awˬ hk'e teˇ maˬ nyi hk'aˇ suh kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Kanˉ henˇ jawˬ tuˬ loˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, te jawˬ te shawˉ tuˬ loˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hto piˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ ga laˇ te laˇ leh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te shawˉ tcuh laˇ ve le. Chi teˇ maˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Siˍmiˇ cuˇ yehˬ yaˇ laˬ ve ngaˬ hui cuˇ yehˬ maˇ k'ai pa taw leh, haˉ kuiˬ deh kuiˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ piˇ maˇ g'a le. Hk'e te leh nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e haˉ kuiˬ deh kuiˬ jehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ laˇ leh liꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ chehˇ-aw le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Liꞈ hpu cuˇ yiˍ ve kanˉ le teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh awˬ hk'e k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ le dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh Liꞈ hpu cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e g'uˇ suhˍ dawˇ mawˬ g'euˆ tehꞈ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui uiˍ jaˇ ve dawˇ mawˬ g'euˆ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e choˬ kaˬ lo k'awꞈ caˉ leh hpaw tuˬ, yeˬ sheˍ hpaw k'ai tuˬ le, awˬ chi hk'awꞈ hk'awꞈ hpaw k'ai tuˬ maˇ sha-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui choˬ kaˬ chehˇ ve chi awˬ ti maˇ k'ai-o pa taw leh ngaˬ hui pa tuˬ k'awꞈ jiˆ toˇ e tuˬ, awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu laˬ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ nyi chi htaˇ taˍ ve le, teˇ hkui ngaˇ hk'awꞈ gaˬ la peuˬ le. Ngaˇ hk'awꞈ gaˬ la peuˬ. Choˬ kaˬ lo chi awˬ maˇ k'ai-o ve le, taˇ vaˇ hk'e dawˇ nawˬ nawˬ naˇ naˇ te toˇ leh hkehˇ sheˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ htaˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, teˇ pawˆ teˇ g'aˇ dawˇ nyi-oˬ, ngaˬ hui yaˇ teˇ g'uiˬ ma hk'aˬ hk'e te zuhꞈ chehˇ naˍ dawˇ le. Teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ teˇ g'aˇ bon nehˉ daꞈ leh zaꞈ naˍ maˇ shuˍ le. Cehˬ jaˇ-oˬ ve le. Teˇ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ chi hk'e tiˉ k'awꞈ te a laˇ maˇ hpehꞈ taˍ-oˬ pa taw leh, ngaˬ hui dawˇ mawˬ g'euˆ teh leh le, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ jiˆ toˇ e tuˬ k'awꞈ gu ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ la ve chi awˬ hk'e miˬguiˬ g'aꞈ bvuhˇ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui a shu yaꞈ geh kaꞈ ngaˬ hui cuˇ yiˍ te k'ai tuˬ ve a hkaw-anˬ lawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve maˇ ce la sheˍ pa taw leh chi ve awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le bon lawˬ laˇ tuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui lehˬ chi hk'aˬ htaˆ jiˆ toˇ e tuˬ awˬ hk'aˇ gu a le k'oˆ k'o, nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ gaˬ k'o le laˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e choˬ kaˬ lo KIB awˬ g'uˇ te leh awˬ hk'e oˇ kaˬ lo jiˆ k'ai leh awˬ hk'e le, henˇ ve jawˬ ve cuˇ yiˍ k'awꞈ jiˆ k'ai ve laiˉ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ, chi hk'e te shawˍ teh leh kanˉ hk'a gu k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui laˬ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ k'o hk'e, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ suhˉ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ ve teˇ pawˆ taˇ laˇ ve chi nawˉ hpaˇ hkui yaˇ moˍ chi ngaˇ chi shehˉ hk'a dehꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Chi miˬguiˬ bvuhˇ htaˇ, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ te tuˬ miˬguiˬ bvuhˇ htaˇ ngaˇ chi shehˉ taˇ laˇ ve le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ te k'ai maˇ g'a sheˍ kaꞈ, ngaˬ hui chaw paˉ awˬ kanˉ hk'aˇ chi awˬ maˇ jehˇ le. A hkaw-anˬ maˇ g'a leh maˇ te g'a sheˍ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui chaw paˉ awˬ kanˉ hk'aˇ awˬ maˇ jehˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ gu k'ai chehˇ ve yoˬ le. Nehˬ lehˆ leh awˬ hk'e hkui yaˇ moˍ teˇ hpaˍ geh k'ai leh taˇ laˇ loꞈ laˇ ve hpu taˇ shiˉ taˇ chi ve aꞈ le. Ngaˬ hui shaw hpoˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Shaw hpoˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ suhˉ awˬ pon loꞈ la laˇ k'o yehˇ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ loˍ ve teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui baˬ hk'aw keu teh leh awˬ hk'e haꞈ shaˉ leh awˬ hk'e le, cuˇ yiˍ lonˉ g'a te g'a laˇ k'o, hpu kaꞈ hk'a coˇ cehˇ le. G'a laˇ-oˬ ve teˇ htehꞈ awˬ hk'aw lo beuˆ k'ai g'a tuˬ le, chi hk'e te leh awˬ hk'aˇ gu k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ ha pa peuˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa, ha pa suhˉ nyiˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yiˍ ve awˬ hoꞈ ha poˬ shaˍ tawˆ la tuˬ kaꞈ, design shawehˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve yoˬ le. Hk'e maˇ k'o, yaꞈ nyi choˬ kaˬ bon maˍ ve awˬ yanˇ htaˇ design g'a maˍ laˇ tuˬ dawˇ a ve laˇ le, ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ te k'ai tuˬ yoˬ. Nyi ma awˬ g'aˇ ciˉ uiˍ la tuˬ le. Chi ve maˍ laˇ dawˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui engineer maˇ taˇ ve le. Engineer taˇ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui chaw paˉ awˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ taˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, chi ve ha pa suhˉ k'awꞈ shawehˇ tuˬ dawˇ taˍ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e Liꞈ hpu cuˇ yiˍ te k'ai chehˇ ve hk'e te, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e laˬ tuˬ ve teˇ chi hk'awꞈ, nyiˇ shehˆ chi ngaˇ hk'awꞈ gaˬ k'o awˬ hk'e, hk'e te jiˆ toˇ e leh awˬ hk'e te te k'ai ve, yehˬ k'a taˍ toˇ e ve hk'e yoˬ law le. Awˬ yanˇ gaˬ-oˬ le, ngaˬ hui kaꞈ heh la-oˬ uiˍ la-oˬ le, chi pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui le awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh awˬ hk'e, committee te leh awˬ hk'e le, huˉ yeˬ ve awˬ hoꞈ ha k'awꞈ paˍ k'ai, k'awꞈ pa k'ai g'a tuˬ gu k'ai chehˇ ve yoˬ le. Jiˆ toˇ e laˇ-oˬ, chi hk'e te laˇ-oˬ, teˇ htehꞈ peuˬ teˇ htehꞈ le, k'awꞈ taˆ e leh awˬ hk'e Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ hpehꞈ k'ai tuˬ ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ beuˆ taˆ e ve, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ ve kanˉ chi awˬ chi hk'e ve law le k'awꞈ nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ te a leh, chi teˇ htaiꞈ ceh tiˉ hpaw teh leh deh tuˬ ve maˇ heˆ law le. Teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ g'a taˆ e tuˬ ve law. Chi pa taw leh awˬ hk'e, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ hpehꞈ la tuˬ te k'ai tuˬ ve, huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Meuˇ ciˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ ha moˍ hpaˆ cawˬ ve le. Ngaˬ hui nawˉ hpaˇ ceˇ cawˬ chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu cuˇ yiˍ g'uˇ suhˍ lehˬ chi hk'e hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ga laˇ leh, bon lawˬ laˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, taˇ laˇ loꞈ laˇ tuˬ le, hk'a dehꞈ g'a ga paˆ poˇ laˇ tuˬ, chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le dawˇ law gaˇ law leh laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn le. Bon yaˇ shiˉ yaˇ chi ma ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ geh k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu Heˍbrehˇ 11, ka naˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn aꞈ le ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ caˉ leh yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ chi awˬ hk'e bon maˍ hkawˇ htaꞈ shuˍ ve le. Hk'aˬ teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve chi ngaˬ hui teˇ teˇ caˇ caˇ maˇ k'oˆ la law le. Heˍbrehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e awˬ moˍ ehˉ hpehꞈ ve law le. Yaꞈ nyi nehˬ aˉ hk'e le bon yehˬ lonˉ te leh awˬ hk'e bon lawˬ ve maˇ heˆ law. Chi Roˉmaꞈ venˇ maˇ veuˇ maˇ neˇ kuiˬ le. Yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw chehˇ leh awˬ hk'e awˬ moˍ ehˉ te leh awˬ hk'e bon lawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma ve haˍ kuiˬ le k'oˆ k'o hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon liˇ chi ve aꞈ le, yawˇ hui hpehˇ baˬ hpehˇ baˬ hpehˇ baˬ hpehˇ baˬ k'ai ve le. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui chi Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ te laˬ, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ te laˬ ve pa taw leh oˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ pa taw leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon liˇ chi htaꞈ yawˇ hpehˇ baˬ hpehˇ baˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oꞈ e k'awꞈ k'oꞈ e te chehˇ ve hk'e te leh awˬ hk'e lehˬ, chi ve htaꞈ maˇ g'a hpehˇ baˬ tuˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ tuˬ chi ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu cuˇ yiˍ g'uˇ suhˍ te k'ai tuˬ ve kanˉ awˬ lawn k'awꞈ dawˇ a nyi k'o kaꞈ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ dawˇ a nyi k'o kaꞈ, awˬ lonˉ ma a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ chi ve law le. Nawˉ hpaˇ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, heh jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˍ tuˬ a loˍ hehˉ ne k'awꞈ dawˇ la hehˉ le teˇ hpaˍ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ mvuh maˇ hpehꞈ mvuh ve maˇ caˉ daꞈ law, yonˍ ve teˇ ceuˬ gaˬ laˇ-oˬ le. Hk'e k'o hk'e, saˍ laꞈ te chehˇ maˇ te chehˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ daꞈ ve law. Aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ law le k'o, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ maw maw awˬ yanˇ piˇ leh, G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law le. Yaˇ ehˉ htaˇ G'uiˬsha shiˍ ve leh chi beuꞈ G'uiˬsha shiˍ ve maˇ shuˍ daꞈ-oˬ le. Yaꞈ nyi chaw G'uiˬsha shiˍ leh bon yehˬ hk'aw mui a leh G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ ve le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ laˬ leh G'uiˬsha shiˍ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ-oˬ. Chi hk'e teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ taˆ-e chehˇ law. Chi pa taw leh awˬ hk'e, yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ laˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ htaiˍ shehˆ htaiˍ g'a mawˬ ve le. Awˬ htaiˍ shehˆ htaiˍ g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui kaˇ saˍ kehˍ teˇ g'uiˬ ciˇ k'o, gaˬ taˇ lonˉ a taˆ-e k'o, naˍ baꞈ shehˆ awˬ taˆ-e k'o, a suhˍ maˇ piˍ le. Teˇ nyi a te leh g'a k'awꞈ taˆ-e le. Gaˬ taˆ hehˇ k'o hehˇ, uiˍ k'o uiˍ ve hk'e le le, geh yaꞈ uiˍ ve keu leh g'a taˆ-e ve, gu hk'e g'a teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ taˆ-e leh mvuhˇ kuiˬ taˆ-e ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ cawˬ ve law le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e shehˆ ceuˬ le, yonˍ ve awˬ htaiˍ shehˆ htaiˍ awˬ lawn le, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma chi awˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yonˍ ve teˇ ceuˬ le. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn a caˉ daꞈ leh, shehˆ maˬ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu-eˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh g'a ve yonˍ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le ve law le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ na g'a tuˬ loˍ le. Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, awˬ lawn peu-eˬ teˇ ceuˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le ve law le k'oˆ k'o, yonˍ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh maˇ g'a law le. Heh puiˉ hk'aw le 13, ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 ceuˬ ve awˬ hk'aw lo 12 g'aˇ hpehˇ peuˬ leh, G'uiˬsha kaꞈ tiꞈ piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ ca jaˆ nyi tcuh ve le. Oˇ jaˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve chaw g'a mawˬ le. Aˍnaˍgaˆ k'oˆ ve chaw ceuˬ g'a mawˬ ve le. Aˍnaˍgaˆ chaw ceuˬ chi awˬ hk'e, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ g'aꞈ nyi hk'aˬ hk'e le ve chaw ceuˬ law le k'oˆ k'o chi, Gawˇliˇyaꞈ le. Chaw lonˉ uiˍ jaˇ ve le. Daˍviˆ co htaˇ bawˆ a Gawˇliˇyaꞈ, Gawˇliˇyaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ law ce k'o chi le, uiˍ jaˇ ve le. Hk'e k'o engineer kaꞈ te ve ce le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te ve naˉ miˬguiˬ chi hk'oˆ le. Hk'e te leh, k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ 12 g'aˇ ve awˬ hk'aw 10 g'aˇ chi awˬ hk'e le, maˇ hpehꞈ g'a taˍ le. Chaw uiˍ jaˇ law ngaˬ hui yawˇ paˇ gaˬ paˉ ceꞈ hk'e ceh k'ai ve ngaˬ hui lehˬ, suh peuˬ ve yoˬ maˇ hpehꞈ taˍ k'oˆ leh Moˉseˍ awˬ hoˉ aꞈ hto piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hk'aw Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui k'ai leh ca bawˆ ve ngaˬ hui g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ le. Oˇ ve 10 g'aˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ k'awꞈ g'aˇ ve le. 12 g'aˇ chi maˇ g'a kuˬ tawˆ leh haˉ pui baˬ pehˍ tehꞈ te ve ce nawˬ maˇ taˇ k'oˆ k'oˆ leh le, maˇ hpehꞈ g'a taˍ naˉ le. Oˇ hk'e te a te teˇ hkui, G'uiˬsha chi awˬ hkawˇ k'awꞈ tawˆ la laˇ leh awˬ hk'e le, yawˇ hui yehˬ chehˇ ve aˉ po k'o teˇ hpaˍ deuˆ shaˉ k'awꞈ k'ai laˇ ve le. Oˇ hk'e te a laˇ leh yawˇ hui k'awꞈ jehˇ ve k'oˆ ve a g'a mawˬ hpehꞈ ve naˉ le. Chi awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e taw taw k'awꞈ mo le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ teˇ pawˆ ceh tiˉ G'uiˬsha gu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ e law le. Aˬ htoꞈ ma ve aꞈ cha law le k'oˆ chi aꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, yonˍ ve awˬ g'aˇ ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh, lehˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ gaˬ, gaˬ cawˇ ve yaꞈ k'aw maˇ gaˬ le. Mo chaweh g'a k'awꞈ te toˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ yoˬ le. Maˍkuˆ 4 ka naˉ 35 te leh 41 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'oˆ lo k'ai ve le. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ taˆ laˇ leh le, kawˆ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma ve a ceh tiˉ nyi ma hk'aw loꞈ a laˇ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve kaꞈ teˇ cawˬ haˉ leuˇ k'ai-oˬ le. Oˇ kawˆ tuˬ ve a ceh tiˉ awˬ lonˉ ma teh k'ai ve le. Hk'e te leh, dawˇ maˇ tawˆ, iˉ kaˆ nyiˇ baˬ tuˬ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ chi iˉ kaˆ hk'oˆ chehˇ cawˇ maˇ chehˇ, awˬ hk'aw tuˬ luꞈ e chehˇ, g'aˇ hteꞈ le iˉ kaˆ chi haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ-oˬ. Chi ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw leh le, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ca k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve le. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ tu piˇ a teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ chi g'uiˬ baˇ tawˆ piˇ leh deh k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o le, chi Maˍkuˆ 4 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ leh laˇ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui hpaˍ k'ai chehˇ htaˇ le, yonˍ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ ceuˬ yoˬ naˉ le, awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hpaˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui g'a jaw k'ai taˉ tuˬ ve loˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e te nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o hk'e, hk'aˬ hk'e le ve yonˍ ve teˇ ceuˬ le k'oˆ k'o, chi awˬ maˇ k'awꞈ cawˬ ve maˇ k'awꞈ heˆ le. teˇ taweh yuˬ-a leh haˍ keuꞈ gaˬ laˇ k'o, g'uˇ suhˍ beuˆ k'ai tuˬ haˍ laˇ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ baˬ ve lehˬ, oˇ hk'e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ lehˬ, htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ cawˬ ve yoˬ hk'aˇ, chi teˇ ceuˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ cawˬ ve maˇ k'awꞈ heˆ le chi teˇ ceuˬ chi. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ dawˇ a kuiˬ maˇ gaˬ. G'uiˬsha teh a piˇ ve awˬ ti a maˇ gaˬ. G'uiˬsha dawˇ law piˇ ve, G'uiˬsha gu a piˇ ve kanˉ hk'a awˬ hk'aw maˇ gaˬ chi teˇ ceuˬ chi le. K'ai awˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ taweh lehˬ, haˍ keuꞈ gaˬ laˇ hpehˇ baˬ ve le. Chi htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le k'oˆ k'o le, Maꞈhtehˍ 14 ka naˉ 22 te leh awˬ hk'e 32 awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ la chehˇ ve yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ g'a yonˍ ve awˬ hk'aw lo juˇ k'ai a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, ha pa hk'aˇ suh g'aꞈ ve pa taw leh, mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o le chi g'uiˬ baˇ g'aˇ hteꞈ heh a laˇ ve, oˇ ve k'awꞈ g'aˇ laˇ ve pa taw leh, yawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo ce loꞈ e ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o le, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw-oˬ, aˬ htoꞈ ma te htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te ve le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve law le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ htaˇ, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh lehˬ, k'ai ve k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ, k'awꞈ luˬ k'ai ve le. Dawˇ a kuiˬ maˇ biˇ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ, ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ yonˍ ve nyiˇ htaiꞈ teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ htaiꞈ lehˬ, shehˆ htaiꞈ teˇ htaiꞈ lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve, yonˍ ve awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˇ nyi ve shehˆ pawˆ hk'a gaˬ hpehꞈ ve law le. Awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ hk'aˬ k'ai tcuh le le. Yawˇ chehˇ a ve Uˉraˆ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo tawˆ la leh le, maˇ gaˬ jaw ve chehˇ kuiˬ awˬ k'ai tuˬ, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ kuˬ tawˆ piˇ ve. Ha lehˬ ha k'a pyawˬ pyawˬ sha sha chehˇ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kanˉ hk'aˇ k'awꞈ gu piˇ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo maˇ tawˆ la k'o maˇ hpehꞈ le. Uˉraˆ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le ve law le k'o, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ peh jaˇ ve chehˇ kuiˬ chi k'oˆ le. Lehˬ, chi hk'e ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ lehˬ, yawˇ awˬ bon naꞈ tuˬ lehˬ k'awꞈ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo chehˇ sha dawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ law le. G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ yuˬ pa piˇ ve, kanˉ hk'aˇ gu piˇ ve le. Aˍbraˍhanˍ chi awˬ k'ai ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ law le. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ chaweh cawˬ la tuˬ yoˬ le. Sheh shiˍ g'aw maˇ peuˬ ve hk'e, meuꞈ keu shawˍ law g'aw maˇ peuˬ ve hk'e maˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve le. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ ve 75 hk'awꞈ gaˬ g'oˇ law le yawˇ a shaꞈ chi. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ iˉ caˆ k'awꞈ paw la ve chi awˬ hk'e lehˬ, yawˇ a shaꞈ 100 gaˬ htaˇ yaˇ paˍ k'awꞈ g'a paw la ve lehˬ, yaˇ paˍ k'awꞈ paw la leh k'awꞈ uiˍ la ve le. G'uiˬsha shehˆ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ caˇ nyi piˇ ve chi awˬ hk'e, oˇ lehˬ, nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ chi ngaˬ k'awꞈ tuˉ taˇ laˇ tehꞈ G'uiˬsha k'awꞈ lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ chehˇ nyi k'o awˬ hk'e ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Nyi maˇ k'o yaˇ cehˇ naˍ laˇ kaꞈ oˇ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ k'ai ve le. Yaˇ chi g'aˇ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ awˬ pa Iˉcaˆ chi g'aˇ teˇ hkui teˇ hkeh na lehˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ na le k'oˆ k'o awˬ hk'e, A pa-oˬ le, ngaˬ hui tuˉ taˇ tuˬ ve le, aˬ miˍ g'a cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkeh maˇ cawˬ naˉ le, aˬ htoꞈ ma yuˬ tuˉ taˇ tuˬ le k'oˆ ve na. Nyi maˇ hk'e awˬ ca hk'aˬ maˇ g'a taˍ le, nyi ma hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ peˆ hkuˇ poˆ hkuˇ e law law hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ leh, oˇ kaˬ lo gaˬ k'o G'uiˬsha gu a laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve le. G'uiˬsha gu a piˇ ve awˬ hk'aˇ chi ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e G'uiˬsha gu laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ teh laˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi Liꞈ hpu co e kanˉ g'aꞈ chi hk'e yoˬ le. Lehˬ, a sheh htaˇ g'aw k'ai ve Heˍbrehˇ 11 ka naˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ law le k'o, oˇ maˇ mawˬ sheˍ ve, maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na le, maˇ hpehꞈ sheˍ ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ la tuˬ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve law le. Hk'e te Liꞈ hpu co e kaꞈ ngaˬ dawˇ mawˬ jaˇ le. Maˇ mawˬ maˇ mawˬ k'o teˇ pawˆ k'ai nyi chehˇ ve yoˬ le. Chi diˬ saiˉ sawˉ a laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai nyi tuˬ te a yoˬ le. Chi Liꞈ hpu co e hk'aˬ hk'e te tuˬ ve po shaˍ hk'a peu-eˬ teˇ hkui miˬguiˬ aꞈ nyi a leh awˬ hk'e nyi ma hk'aw tawˆ la ve le. G'uiˬsha yuˬ paˍ yuˬ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'e le le. Hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'o shaˍ paˍ shaˍ ma chehˇ tuˬ ve, hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'o liꞈ henˇ yaˇ chehˇ tuˬ ve le. Ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te leh le. Oˇ liꞈ henˇ chehˇ ve, liꞈ hpu henˇ chehˇ ve le. Awˬ yanˇ awˬ yanˇ k'o paˇ liꞈ guiˇ chehˇ ve le. Teˇ hkui ngaˬ hui liꞈ guiˇ kuiˬ g'a maˇ cawˬ ve pa taw leh le. Hk'e k'o hk'e teˇ caˇ hk'a caˇ kuiˬ g'a maˇ cawˬ le. Teˇ caˇ hk'a caˇ kuiˬ g'a miˬguiˬ hk'a biˇ cawˬ le oˇ kaꞈ k'o le. Chi hk'e teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te leh maˇ bawˬ le. Liꞈ hpu co e kanˉ g'a te chi maˇ bawˬ, ha lehˬ jaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ. Awˬ lawn k'o hk'e g'uˇ suhˍ awˬ cho hu k'ai tuˬ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve oˇ ve hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve pa taw leh le. Laˬ tuˬ ve 10 hk'awꞈ gaˬ k'o lehˬ, cuˇ yiˍ lonˉ g'aꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ k'ai leh, cuˇ yiˍ yaˇ kaꞈ maˇ chaweh henˇ g'a jawˬ g'a tuˬ yoˬ leh, shaˍ paˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ liꞈ k'awꞈ henˇ g'a leh awˬ hk'e, cheuˬ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ lehˬ sheh k'ai hla g'a ve, bon cuˇ yiˍ hk'a biˇ piˇ g'a ve shaˍ paˍ shaˍ ma maˇ chaweh tawˆ la tuˬ chi hk'e dawˇ leh awˬ hk'e, g'uˇ suhˍ awˬ g'aˇ hteꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve le. G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve chi ve htaꞈ yonˍ ve htaꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ yoˬ leh maˇ mawˬ sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh awˬ hk'e k'ai ve hk'e le le ngaˬ hui kaꞈ le, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ jiˆ k'ai leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve kanˉ hk'a hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ shi htaˇ k'o k'ai hk'e le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw leh, uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw leh le teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ keu laˇ tuˬ le. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chi a shu yawˇ ve cuˇ yehˬ hk'a dehꞈ shawˍ leh awˬ hk'e, nyi ma hk'aw hk'ehꞈ keu leh, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ haꞈ ve awˬ hk'aw lo le hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ laˇ ga laˇ te laˇ tuˬ, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a law le, ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a sheˍ ve maˇ cawˬ sheˍ ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve k'o, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh law chehˇ a veuˬ le. Nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh G'uiˬsha te laˇ tuˬ le. G'uiˬsha caˉ daꞈ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui nyi ma tu leh nyi ma pawˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ law. G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve a le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5 ka naˉ 16 tehꞈ 18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a law le. Mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi chehˇ ve maˇ heˆ. Maˇ mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ yaꞈ nyi awˬ co-e g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ tuˬ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha chehˇ a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ a ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve a le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te a leh awˬ hk'e le, g'a hpanˍ k'ai tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve a kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ le, Daˍviˆ awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ leh jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ tehˆ nyi laˇ teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ k'o, a hkwiˆ yeˇ hk'a shuˍ g'a ve le. G'uiˬsha a hkaw-anˬ hk'a shuˍ piˇ a ve, jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve g'a naˍ maˇ poˍ piˇ ve g'a leuˆ yuˬ ve a taˍ leh hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve kanˉ te, uiˍ jaˇ ve kanˉ te g'a ve chaw Daˍviˆ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e le, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ-o le. Hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha yonˍ ve teˇ ceuˬ gaˬ laˇ k'o yawˇ chi awˬ hk'e a ciˉ kaꞈ maˇ yawˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ 17 ka naˉ 36 te leh 45 chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, awˉ lawˉ peuˇ teˇ hk'ehꞈ Gawˇliˇyaꞈ bawˆ g'aˇ ve pa taw leh Daˍviˆ chi le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ yawˇ G'uiˬsha yonˍ ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ taˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa nawˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ maꞈ ca bawˆ k'ai-o ve le. Caˇ tuˬ ca yuˬ k'oꞈ-e k'oˆ ve le. Hkaoˍmonˇ hk'e ve ceˇ le. Hkaoˍmonˇ hk'e ve le, shaˍ maˉ te ve teˇ g'uiˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ ca pfuhˇ k'oꞈ-e ve naˉ le, caˇ tuˬ ce le. Le, yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Gawˇliˇyaꞈ chi 40 nyi gaˬ k'oˆ law le. Lawˬ hk'oꞈ chaw paˉ co paˉ chehˇ ve 40 nyi gaˬ k'oˆ law, mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ tawˆ la leh nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw le, ngaˬ bawˆ g'aˇ k'o ngaˬ hui hk'a peuˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw nawˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ hui maˇ g'aˇ law k'o hk'e ngaˬ ve awˬ ceuˬ g'a te ve mehˍ k'oˆ leh, 40 nyi gaˬ k'oˆ law le. Chi ve 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 awˬ hk'aw g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui tiˉ vuiˬ a ve veuꞈ k'aˇ g'aꞈ le, hkuiˉ nuˆ a taˍ leh g'a keu tcuhˉ a, oˉ k'oˍ a taˍ leh g'a hk'a dehꞈ beh a ve le. Yawˇ vuiˬ a ve chi 10 cawehˬ cawˬ ve k'oˆ law le. 10 cawehˬ hk'a gaˬ cawˬ ve ceˇ le, yawˇ vuiˬ a ve chi. Geh teˇ g'aˇ hkawꞈ cawehˬ cawˬ ve k'oˆ law le. Yawˇ kaˬ ve geh hkawꞈ cawehˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e htaˍ tuˬ g'aꞈ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ yuˬ a leh, hk'a dehꞈ g'a taˆ toˇ a ve le. Chi hk'e taw taw uiˍ jaˇ ve chaw, uiˍ jaˇ ve ceh teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ heˆ, maꞈ ve cuˇ yiˍ kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ ve le. Awˬ viˉ paˍ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ paˍ lehˬ, nawˬ hk'e yaˇ ehˉ teꞈ chiˉ shiˍ maˇ heˆ naˉ le, nawˬ maˇ hk'oˆ g'a k'oˆ daꞈ k'o hk'e. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ geh ca k'awꞈ k'oˆ piˇ, jawˇmawˇ htaꞈ hk'e k'oˆ le, nawˬ yaˇ ehˉ sheˍ maˇ g'a taˍ le, hk'e k'oˆ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, ngaˬ awˬ pa ve yawˬ ehˉ htaꞈ hawˉ chehˇ htaˇ, laˇ caˬ shiˉ hk'e ve yehˬ miˉ tawˍ hk'e ve ca cheꞈ la k'o lehˬ, hk'a suh bawˆ pehˍ piˇ ve, k'awꞈ pyaꞈ shawˆ baˬ piˇ ve, oˉ k'oˍ tawˆ cheˆ ve teˇ g'uiˬ te jaw ve k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o a leh k'ai ve yoˬ le. Uiˍ jaˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ a ve le. Shu chiˉ ma ve kawˆ jaˇ. 40 nyi a gaˬ k'oˆ k'o hk'a cawˇ caweh te leh, ca ho chehˇ ve chaw kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ le, chaw chi teˇ g'aˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, shu kawˆ tuˬ tehꞈ dawˇ htaˇ, cho hoˆ ve bawˆ maˇ g'a tehꞈ dawˇ htaˇ le, Daˍviˆ awˬ hk'aˬ hk'e te dawˇ le, cho hoˆ ve chi awˬ bawˆ leh maˇ heuˆ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Maˇ heuˆ kuiˬ lehˬ maˇ ca cawˬ taˍ k'oˆ ve naˉ le. Chi hk'e ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a k'ai chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ ho laˇ chehˇ ve le, ngaˬ hui htaꞈ hkehˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ taˍ hkehˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve lawˬ le. Yehˬ k'a awˬ lawn dawˇ nyi k'o kaꞈ haˍ kuiˬ hk'a biˇ le. Mvuhˇmiˬ hk'aw dawˇ nyi k'o kaꞈ hk'a biˇ, miˬguiˬ chi htaꞈ dawˇ nyi k'o kaꞈ hk'a biˇ, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ dawˇ nyi k'o kaꞈ le, yonˍ ve teˇ maˬ te leh hpanˍ k'ai ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pon le uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, chi yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai ve maˇ heˆ k'o, yaꞈ nyi co-e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ, g'uˇ suhˍ beuˆ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ ti lo gaˬ tuˬ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ le. A poˍ teˇ maˬ cawˬ ve le, yaˇ ehˉ htaˇ g'a kaˇ jaw ve le. Chaw teˇ g'aˇ chi shaˍ maˉ miˬ te caˇ ve le. Shaˍ maˉ chi mawꞈ teˇ hk'awˇ caˇ peuˬ ve ce k'o ma le. Hk'e te leh mawꞈ chi teˇ g'aˇ yawˇ beuꞈ jaˇ. Hk'a mehˍ hk'a cuˇ te dawˇ leh teˇ nyi htaˇ gaˬ leh aˉ poꞈ k'aˉ k'ehˆ baˬ leh yawˇ g'a mawꞈ hk'e le hoꞈ ha te leh oˇ veuꞈ oˇ chehˇ a piˇ ve le. Suh ve te a piˇ ve naˉ, mawꞈ moˍ lonˉ laˬ leh yawˇ htaꞈ chi taˆ k'ai laˇ ve k'o le. Co haˉ hpaw hk'aw gaˬ leh, mawꞈ moˍ lonˉ chi awˬ lehˬ jawˇmawˇ geh chi k'ai sheˍ leh coˇ gaˬ leh, chaw chi teˇ g'aˇ suh law hpaˆ caˇ k'oˆ ce k'o le, aˉ hteꞈ aˉ htaw hk'a biˇ yuˬ tawˆ la. Yuˬ leh yawˇ htaꞈ chaw te laˇ teˇ hkui pawˆ tu viˇ a leh le, aˉ hteꞈ aˉ htaw hk'a peuˬ tehꞈ leh pawˆ hpaw-e peuˬ ve k'o le. Aˬ htoꞈ ma ve law le k'o, aˉ hteꞈ aˉ htaw ve hk'a peuˬ kaꞈ hpu leh shi tiˉ tiˉ law ce k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ k'awꞈ la leh hk'aˆ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la ve le. Hk'aˆ hk'aw gaˬ leh awˬ hk'e, oˇ paˇ te yeuˬ ve teˇ g'aˇ hpaˇ k'awꞈ mawˬ ce k'o, yawˇ kaꞈ ca k'awꞈ te ve le. Oˇ hpaˇ hk'e le g'a gaˇ leh le, ca k'awꞈ te, oˇ hpaˇ hk'e le g'a gaˇ leh k'awꞈ te ve, yawˇ kaꞈ oˇ hk'e k'awꞈ te zuhꞈ ve. K'awꞈ chiˇ k'ai laˇ ve, co haˉ hpawˇ mvuh jaˇ ce k'o, yawˇ nyi mvuhˇ hoˉ aˉ pui shehˍ cheˇ cheˇ teˇ cawˬ le, lawˬ k'aˇ awˬ nyi k'o poˬ htoˇ kawˆ jaˇ ce k'o, yawˇ le ca dawˇ maˇ tawˆ le. Hk'e te leh, mawꞈ hk'a teˇ chiˉ mehˍ ngaˬ ce laˇ mehˍ k'oˆ piˇ a leh, mawꞈ chi awˬ maˇ suh sheˍ lo dawˇ leh hpehˇ ce laˇ ve chi le. Shu te ve awˬ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ, yawˇ awˬ mvuhˇ kaꞈ ceh ceh suh cheuˬ k'oˆ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha chiˇ k'ai laˇ ve awˬ ti, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve awˬ ti yonˍ ve hk'aw hpanˍ k'ai k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, hk'a dehꞈ G'uiˬsha g'a g'awˇ cawˇ ve awˬ ti k'o g'a g'awˇ a ve, mehˆ cuˉ a leh G'uiˬsha te laˇ ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ htaiˍ hk'aw lo hpanˍ k'ai laˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui le, mehˆ cuˉ a piˇ tuˬ, mehˆ cuˉ a lehˬ g'a k'ai ve awˬ taw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu cawˇ e henˇ htaˇ theology g'uiˬ law sha law teˇ maˬ g'a henˇ ve chi, mehˆ nyi ehˉ ve g'uiˬ law sha law leh awˬ hk'e le, mawꞈ yehˉ ve g'uiˬ law sha law le. Mehˆ nyi yehˉ chi awˬ hk'e awˬ e chiˇ taˆ htaˇ k'ai le. Hk'a dehꞈ maˇ te k'o ce la ve le. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ yehˉ ve g'uiˬ law sha law chi awˬ hk'aˬ hk'e cawˬ law le k'o, yawˇ kaꞈ maˇ g'a hpehˇ k'ai tuˬ awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ g'awˇ a ve le. Awˬ e kaꞈ yawˇ htaꞈ g'awˇ a ve pa taw leh, haˉ hpaw haˉ shiˍ k'ai kaꞈ, mvuhˇ haw hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ le, suhˉ cehˬ mvuh ve hk'oˆ g'a hpanˍ k'ai kaꞈ, yawˇ chi awˬ hk'e maˇ ce ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi kaꞈ le, chi ve nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ kaꞈ yonˍ ve ce luˬ ve le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ g'a hpehˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ g'a hpehˇ baˬ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ chaw te maˇ laˬ, mvuhˇ cha maˇ cheˆ tuˬ kaꞈ chaw te maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve chi ngaˬ hui awˬ to maˇ g'a nehˆ tuˬ, cawˬ te leh g'a hk'awˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ cha cheˆ ve chi ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ g'a luˬ tuˬ le, cawˬ te leh hk'awˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi aˬ htoꞈ ma le, cawˬ hk'awˆ ve taˍ bawˇ te g'aˇ chi awˬ kaˍ kawehˬ ve le. Chi ve yoˬ le, yonˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui haˍ ve le, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui geh awˬ maˇ laˬ tehꞈ chaw k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi cawˬ hk'awˆ ve hk'e le hk'a dehꞈ hk'awˆ leh yeˬ tuˬ le. Ngaˬ hui geh lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ ngaˬ hui tawˍ g'a ve le. Pa haˉ maˇ cawˬ kuiˬ, ပြဿနာ maˇ cawˬ kuiˬ chaw g'a chehˇ maˇ g'a ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ပြဿနာ maˇ jaˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ hpyaw ngaˆ poˬ toˇ ve kaꞈ taˇ poˬ toˇ tehꞈ k'oˆ maˇ g'a ceˇ le. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ haˍ kuiˬ chi ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la tehꞈ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ poˬ toˇ chehˇ ve ngaˆ oˇ ve chi nawˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ laˬ leh awˬ hpeu maˇ g'a te tuˬ a yeˇ g'a k'oˆ ve le. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve le, ngaˬ hui a ci k'ai piˇ lawˬ ve awˬ tcuhˉ yaˇ k'aw g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ haˍ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, chi ve ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ maˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ k'ai k'o, G'uiˬsha yonˍ ve teˇ ceuˬ ce k'ai mehˉ k'ai la ve. Chi ve ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a g'a tuˬ, G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ chaweh g'uˇ suhˍ lo hpaˍ k'ai tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve le. Tawˇ naˉ ve liꞈ shehˆ k'oˆ ve, a shu yawˇ cuˇ yiˍ g'aˇ taˇ va ceˇ, G'uiˬsha g'aˇ va-oˬ. Nawˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le, G'uiˬsha g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai k'oˆ law le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e suh k'ehˆ laˇ ve ce k'o ma le. Kaˇ law teˇ maˬ g'a kaˇ jaw le. Suh k'ehˆ leh awˬ hk'e hk'awꞈ gaˬ e le, oˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ le Peˍtruˆ geh gaˬ e. Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, Ngaˬ ve awˬ meh aˉ mawˬ leh k'oˆ, Peˍtruˆ nyi a laˇ chaw mawˬ law k'oˆ ve le. Mawˬ law le. Nawˬ chi awˬ laꞈ haˉ maˇ suh sheˍ law vaˬ, suh yaˇ maˇ gaˬ sheˍ law vaˬ le. Teˇ hkui teˇ yanˇ suh k'ehˆ ve law hk'e te leh nawˬ k'awꞈ k'oꞈ e miˬguiˬ hk'oˆ le. Hkawnˍ ha pa biˇ a laˇ k'o, nawˬ suh tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ e tuˬ, hkawnˍ ha pa biˇ a laˇ htaˇ nawˬ chi suh tuˬ ve law k'oˆ piˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ k'oꞈ e tcuh ve. Yaˇ miˇ ma chi g'aꞈ miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ yaꞈ la leh, G'uiˬsha ca ve maˇ k'awꞈ te ceˇ mehˍ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la leh, awˬ ki teˇ k'awꞈ shawˍ ve ceˇ le. Naˍ hk'awˇ g'aꞈ cheˇ k'awꞈ te a le. Mehˆ k'uˉ mvuhˬ teˇ g'aꞈ k'awꞈ htawˆ a le. Laꞈ shehˍ k'uˉ teˇ g'aꞈ kaꞈ baw ba awˬ viˆ ba meuꞈ keu shiˍ ba k'awꞈ te le. Awˬ ki daꞈ jaˇ ceˇ k'o, yawˇ awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ loꞈ e naˉ le daꞈ jaˇ e leh le. A shu nyi awˬ chawˇ paˆ nyi kaꞈ yawˇ k'awꞈ loꞈ e ve yaˇ miˇ ma chi miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh le. Teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ leh k'oˆ leh awˬ hk'e, awˬ hkiˉ shawˍ peuˬ leh daꞈ jaˇ te leh awˬ hk'e daꞈ daꞈ jaˇ jaˇ nyi nyi sha sha te leh mvuhˇ hk'e yaꞈ k'aw hpaˍ k'ai ve chaw kaˇ htiˍ pehˍ shawˍ ceˇ k'o teˇ pawˆ teˇ g'aꞈ le. Te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ gaˬ leh Peˍtruˆ k'awꞈ deˇ daꞈ ve ceˇ, a htoꞈ ma te nawˬ awˬ yanˇ maˇ gaˬ gaˬ hkawꞈ ha pa loˍ sheˍ k'oˆ ve teˇ hkui le k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ le k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ maˇ nawˇ k'oˆ ceˇ. A htoꞈ ma te maˇ nawˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha te tcuh ve maˇ te le. Yawˇ te gaˇ ve leuˉ leh miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, miˬguiˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ le. Chi ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ pa taw leh maˇ nawˇ law ceˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ leuˇ tuˬ, G'uiˬsha leuˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ law Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ngaˬ hui biˇ sheˆ chehˇ ve le. Miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh teˇ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ngaˬ hui kaꞈ leuˇ la ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha leuˇ ve hk'e le G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui leuˇ la law. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ leh nyi ma uiˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ lehˬ, yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpaˍ k'ai tuˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve teˇ naꞈ htaˇ k'o le, chaw ceuˬ ve awˬ pa le. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ tehꞈ G'uiˬsha k'awꞈ pa piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e uiˍ jaˇ ve peˬ ve pa ve htaꞈ te piˇ taˍ ve le. Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve chi awˬ hk'e le, teˇ naꞈ htaˇ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ shoˍ le, chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ la ve. Peˍtruˆ kaꞈ le teˇ naꞈ htaˇ Siˉmonˍ meh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aˬ pa piˇ law leh k'oˆ Maꞈhtehˍ 16 le. Peˍtruˆ chi awˬ hk'e teˇ naꞈ htaˇ k'o nyi ma uiˍ ve k'oˆ ve le. Nyi ma tuˉ hk'a caweh heh ve chaw yoˬ le Peˍtruˆ chi awˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ pawˆ hpaw e peuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeh yuˬ htaˇ le, maꞈ yaˇ ve naˍ paw aꞈ k'awꞈ chaw cheˇ sheˍ ve awˬ le. Le, Siˉmonˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o awˬ hk'e, cuˬ peˍ k'oˆ ve chi k'oˆ le chi lo cehˬ naˉ le. Siˉmonˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi chi hk'e cawˬ ve, maˇ zuh ve le, mvuhˇ haw meuˇ a laˇ vawˇ veu vawˇ veu k'ai ve Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi maˇ zuh. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ Maꞈhtehˍ 16, ka naˉ 13 te leh 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shiˍ toˇ leh na nyi piˇ ve, yawˇ a shu hpehꞈ ve na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ law le k'oˆ k'o awˬ hk'e, nawˬ lehˬ baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ yoˬ tehꞈ le. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o Eˇliˇyaꞈ yoˬ k'oˆ ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o Yeˍraˍmiˆ yoˬ le. Teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'e tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh chi mvuh gaˬ toˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le k'oˆ leh na nyi piˇ a leh, Peˍtruˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ lehˬ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ le. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve le. Teˇ naꞈ htaˇ maˇ zuh ve Siˉmonˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh 10 shu shiˉ hkui le, awˬ meh k'awꞈ pa piˇ a ve Peˍtruˆ meh piˇ ve le. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o Peˍtruˆ k'oˆ ce le. Chi ve chi a htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Haˉ pui tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ yeˬ ve maˇ zuh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ 10 shu laˇ leh awˬ hk'e, yeˬ jaˇ ve haˉ pui awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'e te pa k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uiˍ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon kanˉ hk'a gu a ve, G'uiˬsha kanˉ hk'a gu a ve awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ k'oˆ ve maˇ ca cawˬ law le. Awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, yawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ hpehꞈ la chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha a tuˬ te g'a tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ lo hpaˍ k'ai tuˬ lehˬ, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpaˍ k'ai chehˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ htaˇ, g'uˇ suhˍ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ mawˬ g'a htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve, chi htaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yonˍ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yonˍ ve a ciˉ ceh te leh teˇ hk'ehꞈ ceh k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ k'o yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ nyi leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve Kanˇ paˆ chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ hoˆ beh g'a ve le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ peˬ pa laˇ ve, chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ lo hpaˍ k'ai ve, haˉ pui htawˆ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, haˉ pui shiˍ lonˉ teˇ shiˍ htawˆ chehˇ ve ceˇ le. Shu na nyi ve le, hk'aˬ hk'e k'oˆ na nyi le. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ceh haˉ pui shiˍ lonˉ chi htaꞈ htawˆ ve le tehꞈ na nyi ve le. Yaꞈ hk'aˇ haˉ pui htawˆ paˍ chi k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, haˉ pui shiˍ lonˉ chi ve awˬ hk'aw laˇ caˬ shiˉ teˇ hkeh chehˇ a ve k'o ceˇ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hkeh chehˇ a ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e, chi hpaˇ g'aˇ hteꞈ htawˆ ve, hk'aˬ teˇ g'aˇ laˬ kaꞈ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ceh te chehˇ ve le. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ceh te chehˇ ve tehꞈ nyi mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hpaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o hk'e le, chi awˬ hk'aw lo laˇ caˬ shiˉ teˇ hkeh hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ a ve pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ yuˬ a ve hk'e le le, daꞈ jaˇ ve laˇ caˬ shiˉ teˇ hkeh tawˆ la ve k'oˆ ve le. Bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo na nyi teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui lehˬ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha teh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, G'uiˬsha beuˆ pui laˇ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ e leh hk'a dehꞈ gaˬ tuˬ, yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ leh te k'ai veuˬ le. Laˬ tuˬ ve awˬ chi hk'awꞈ gaˬ Liꞈ hpu co e lonˉ hpehꞈ la tuˬ dawˇ law chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve hk'e, haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, Liꞈ hpu co e lonˉ hpehꞈ la tuˬ teˇ geh awˬ g'aˇ keu k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˉ hpaˇ kuiˬ yaˇ mvuhˇ hk'aw lo lehˬ chehˇ ve haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, awˬ bon maˇ maˇ te tawˆ la g'a chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, myoˇ nehˬ Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Do mi do so mi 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 k'aꞈ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ, tuꞈ hkaˇ ha lawˬ htaˇ g'a hpuˇ gawˇ hu yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ paw a cawˬ teˇ yanˇ cawˬ ve, nawˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ pon nawˬ pa lawˬ chehˇ taˍ ve, bon lawˬ ve hk'aw yawˇ htaꞈ hto piˇ. Bon lawˬ ve hk'aw ve hk'aw g'a yuˬ, dawˇ ha yehˬ bawˬ ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ naˆ uiˍ te awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'a htaˇ kaꞈ bon lawˬ, hk'a htaˇ kaꞈ bon lawˬ, g'a hkui hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hkui tcuh te leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw yaꞈ k'aw toꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ tiˉ dawˇ leh nawˬ kawꞈ toꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma luˬ kawꞈ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ paw awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, nawˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ pon nawˬ pa lawˬ chehˇ taˍ ve, bon lawˬ ve hk'aw yawˇ htaꞈ hto piˇ. Bon lawˬ ve hk'aw ve hk'aw g'a yuˬ, dawˇ ha hpehꞈ yehˬ bawˬ ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ naˆ uiˍ te awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'a htaˇ kaꞈ bon lawˬ, hk'a htaˇ kaꞈ bon lawˬ, g'a hkui hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hkui tcuh te leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Beˬ ve lawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hpuˇ chehˇ htaˇ, neˇ haiˬ nawˬ htaꞈ g'a pa neˇ naˉ neˇ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ g'a shehˍ leh hkiˬ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ paw awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ naˆ uiˍ te, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bawˬ laˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bawˬ laˇ, g'a peuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ kuiˬ tcuh te leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo jiˆ loꞈ la leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ peu la chehˇ taˍ peuˬ ve ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hkehˉ chaw ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ peu kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ a ga sheh k'ai laˇ peuˬ ve ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ k'oˍ maˍ laˇ ve ngaˬ hui ve caˇ oˆ shaˍ loˉ ma htehꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve chi teˇ pawˆ chaw kaꞈ ceh cehˇ taˍ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 208 htaꞈ ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 208, ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 208 chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍ loˉ maꞈ htehꞈ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve chi teˇ pawˆ jehˇ taˍ tuˬ yoˬ. 208 ngaˬ hui ca mvuh pon teˇ geh tuˬ k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ pehnˇ ve awˬ bon shinˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve biˇ lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ceh teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ yaꞈ k'aw beˇ maˍ shiˍ maˍ sheh maˍ puiˉ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ daꞈ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ uiˍ yaˇ e yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co taiˍ taiˍ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Ngaˬ yawˇ ve yaˇ. haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Bon yehˬ ha pa haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ haw meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ hui hk'awꞈ baˆ tcuhˉ sheˍ. Oˇ, g'uiˬ baˆ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ, g'uiˬ baˆ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, kanˇ peuˬ htaꞈ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, miˬguiˬ htaꞈ baˆ htaꞈ tuˬ ve bon yehˬ ha pa haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ hui hk'awꞈ baˆ tcuhˉ sheˍ. G'a ve yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ haꞈ shaˉ laˇ, ha lehˬ mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ ve bon yehˬ ha pa haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ hui hk'awꞈ baˆ tcuhˉ sheˍ.